insyaallah terus berpikir biasa terlebih tina dasar dan wujud ucapan sering banyak kesalahan. Mudah-mudahan secara sifat adami kurang kembali terus melaksanakan kegiatan tersebut kesuksesan terus menyetorkan amal perbuatan. Mudah-mudahan bisa disebutkan masih selalu dalam program. Ayeuna urang menghadapi sekedar deui tinggal menghitung hari dan hari kapan bulan puasa. Berarti lamun urang kapan puasa orang kudu mempersiapkan untuk secara jasmani dan mempersiapkan untuk rohani. Secara jasmani mempersiapkan kedatangan bulan puasa berarti orang kudu secara mangrupakeun sehat badan bila mana kedatangan puasa. Kadang-kadang kedatangan puasa lebih sehat sok menjadikan alasan ku ayeuna urang teu puasa teu damang. Itu jadi alasan. Jeung kudu disiapkeun deui puasa syariat oge ilmu puasa secara jasmani. Ilmu puasa secara jasmani mungkin ibu sedikit memahami tentang masalah ilmu puasa secara jasmani. Puasa jasmani ilmuna diayakeun batalna puasa atau jadi haramna melakukan sesuatu. Sudah pahamkah itu? Insyaallah karena sering mungkin setiap pengajian kedatangan bulan puasa banyak para ustaz-ustaz pun selalu membahas tentang ilmu fikih untuk melakukan puasa jasmani. Di dalam tubuh manusia bukan hanya jasmani, adalah di dalam tubuh itu ada rohani. Manusia rohani ketika kedatangan Allah merintah puasa disuruh melakukan secara sadar. Karena selama ini kita melaksanakan puasa cuma mengenal daripada puasa jasmani doang. Bila mana orang kedatangan bulan puasa tiasa teh jepri barudak karane puasa secara jasmani sok dilakukan orang setiap malam melakukan tarawih, sok dilakukan orang melaksanakan tadarus. Kegiatan tos biasa itu mempersiapkan mukena, sudah siap mukena, mempersiapkan sejadah, sekalipun kadang-kadang jam Idul Fitri sudah disiapin. Tapi secara puasa rohani
kita harus pahami, karena kembali kepada Allah, anu bakal uih ka Allah itu bukan hanya jasmani. Jadi nurut kembali ke Allah itu sebenarnya ruhani kita, sedangkan Allah merintah kepada kita untuk melaksanakan puasa. Mata puasa jasmani mas sudah paham dan menahan hawa nafsu dan lapar. Nah, puasa ruhani itu apa yang kita lakukan? Puasa ruhani disuruh Allah menahan. Satu di antaranya menahan daripada keakuan atau menahan cinta selain daripada Allah. Ruhani menahan cinta selain pada Allah. Berarti cuma ukur khusus ruhani itu cinta kepada Allah, atau keakuan dalam dada, selalu ada keakuan aku yang merasakan, melaksanakan dan mampu dan bisa melaksanakan puasa. Itulah harus kita tahan selama ini kita bila mana lagi melaksanakan puasa. Waktunya sepanjang masa. Hari puasa syariat mah puasa jasmani, nyaeta puasa dalam waktu 1 tahun cuma 1 bulan. Tapi puasa di sisi Allah, puasa ruhani ngarana teu pernah berhenti-henti. Mana teu pernah berhenti? Inilah dalam hati, satu menahan cinta hati itu kepada salianti Allah dan menahan keakuanana di dalam hati, aku yang bisa melakukan sesuatu di dalam hatinya. Itu harus ditahan. Karena aku itu makhluk mempunyai sifat la haula wala quwata illa billah. Jadi sok rajen di dalam hati sadar tanpa disadari, ketika orang beramal apapun amal nu dilakukan, rek amal buruk atanapi amal soleh, sok rajen keakuan di dalam batin, akulah yang bisa. Seolah-olah berarti akulah yang bisa, akulah yang berkuasa. Itulah tanpa disadari ruhaniah orang menjadi Tuhan, merasa berkuasa dan merasa bisa, padahal makhluk mah tak bisa apa-apa. Yang bisa apa-apa tiada lain adalah Gusti Allah. Nah, itulah kita harus tahan. Tak lamun ibu ngalaksanakan selama 1 tahun atau sepanjang masa, seumur orang terus menahan daripada keakuan itu, berarti di sisi Allah puasa terus-terus. Matak hawana sok geregeten rek keur ngaji atau di luar ngaji, geregeten hayang ngawangkong. Apalagi tidak mungkin itu ngobrol tanpa ada dorongan di dalam hati. Tak mungkin. Karena nata'ijul ahwal min husnil amal. Muncul na aina kalakuan alus jeung goreng bila mana dilakukan secara dohir
tak mungkin tidak ada dari dorongan hati karena hati masih tertutup. Itu mata puasa. Nah, nu disebutkan puasa ruhani. Sedangkan nu bakal balik ke Gusti Allah itu ada ruhani. Ruba soimun laisa lau min syami ilaju wal atsu. Nah, ketika ngelaksanakan puasa, cuma ukur puasa menahan lapar dan haus. Ruhani, kayak itu kan dia, tetap. Nah, itulah berarti cuma puasa dohir wungkul, gelarna cuma di alam dunia wungkul. Kasebutkeun tukang puasa, aku saum, aku menahan lapar, aku haus. Bagaimana di sisi Allah? Paling kata-kata, paling bahasa mudah-mudahan dan semoga ari ilmu nak kata-kata mudah-mudahan anu matak bisa menghilangkan daripada kata-kata mudah-mudahan itu tak mau dicari. Komo lamun kajiana ditolak hubitots a'maluhum, maka amalna yang selama ini kita ditolak oleh Allah. Itu. Nah, tujuannya secara jasmani melaksanakan sholat sunat taraweh. Kadang-kadang sholat sunat taraweh memang berbondong-bondong. Jalmi ngalaksanakeun sholat taraweh entong disalahkeun karena itu benar di dalam syariat. Kenapa benerna? Karena tanpa Allah mual mungkin bisa melaksanakan taraweh. Cuman orang itu tetap nggak sadar sholat sunat taraweh. Nah, ruhaniahnya masih karena sesuatu. Satu, gak mungkin kadang-kadang sok rajin. Hate urang kapancing ketika urang kadatangan mukena weuteuh, kadatangan sejadah weuteuh, terus ayeuna urang ngalaksanakeun taraweh. Moal mungkin dalam hati lamun can paham tina tentang masalah ilmu ruhaniahna, tidak ada bisikan rasa ria di dalam hati. Tak mungkin. Ternyata masih dalam kebanyakan ketika orang ngalaksanakeun taraweh atanapi ayeuna urang tahajud atanapi tadarus di dalam hati masih bertengger salian ti Gusti Allah. Bisa tingkatan tinggina ganjaran. Masih keneh kusabab bulan puasa penuh dengan rahmat, penuh dengan kasih sayang. Mungkin kalau secara jasmani ruhaniah nak masih keneh belum tahu pemahaman tentang masalah ilmuna, merasakan rahmat atanapi barokah bulan puasa. Yuk kita nyatakan. Karena di dalam puasa sok selalu diadakan taraweh. Sekarang tarawehna sekarang ruhani. Jasmani sudah dilakukan, mungkin ibu ada di rumah. Lakukanlah bu ngelaksanakan sholat sunat taraweh, lakukan rek jeung ayeuna misalkan pala putra urang di bumi mangga masing-masing. Masing-masing mangga tiasa. Ayeuna secara syariat mah hege terserah. Ngan ayeuna secara ruhani. Ruhani itu puasa karena diadakan Allah merintah kepada kita lewat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disunatkan ketika melaksanakan ayeuna bulan puasa diadakan taraweh. Berapa taraweh? Kalau pemilih daripada NU ahli sunnah wal jamaah banyak yang selalu memahamkan dan ijma dan kiasnya sudah menyatakan bahwa tarawih semuanya 20. Tapi ada yang di 20 tong gegeran, tong jadi bikin masalah ke urang.
Nah, ayeuna di dapal bae nu taraweh 20 itu secara jasmani, secara ruhani 20 harus kapaham. Hakikatna taraweh 20 itu hati karena tidak cinta selain daripada Allah, maka di dalam hati selalu muncul mempunyai sifat. Nah, mempunyai sifat yang 20 nyata sifat di Gusti Allah, nyata sifat wujud kidam bako. Nah taraweh tadi insyaallah mah pangna ngalaksanakeun taraweh tita sadar innani annallaha la ilaha illa ana fa'budni aqimi salat lidzikri. Karena salatnya untuk mengingatku kata Allah. Ayeuna salat taraweh tiap malam, malamkan dirimu di hatimu. Matak salat taraweh sesudah isya, esakan Tuhanmu di hatimu, malamkan dirimu di hatimu. Terus wujudlah di situ melakukan taraweh nyata. Berarti lamun eueuhkeun diri urang di dalam hati, urang asalna eueuh, coba rasakeun da urang mah aya nage diayakeun, rasakeun eueuhkeun, coba kembali pasti merasakan adanya sang hidup. Ketika ayeuna urang mata dipereumkeun Bu, terus tinggali badan orang kelihatan gak? Teu kelihatan, tapi merasakan ayana manusia. Tapi manusia ini sifatnya nyata makhluk. Berarti aya nu kareteg dina hate ini siapa nu ngarasakeun? Itulah sang hidup. Matak eueuhkeun ketika datang bulan puasa dina waktu siang menahan daripada cinta selain daripada Allah. Kari-kari ayeuna dina waktu malam, berarti wujud ini adalah bukan wujud kita. Kita mah adalah wujudna syariat. Berarti wujud hakikat adalah Gusti. Nah, itulah jebol nu kahiji sifat Allahna di dalam hati. Allah berarti urangna dieuweukeun karakiu minuna bil goibi, percayakan goib di sisi Allah. Hakikatna percayakan goib itu adalah urang sabenerna mah nu eueuh teh nu aya hanya kewujudan Gusti Allah. Ngan eueuhna teh lain cuma ukur di dunia, di dalam hati coba tidak adakan, yang ada hanya sang hidup. Aya urang hidup, aya ibu hidup, aya hewan pun ayana hidup. Ayeuna naon pohon berarti masih kene jumeneng teh ku ayana hidup. Coba lamun geus eueuh hidupna pasti disebutkeun mati. Ngaran mati berarti lamun jelema pasti dikembalikan asal dari tanah akan kembali ke tanah. Angin asalna dari angin, na tubuh manusia harus kembali ke angin. Api harus kembali ke api, air harus kembali ke air. Ruhani harusnya kembali kepada Allah. Kari-kari di alam dunia sekarang masih kena tersesat, mata tong aneh. Bila mana ruhani manusia masih can bisa kembali ke Allah kusabab ketika orang ngalaksanakeun salat. Oke, bukan berhadapan jeung Gusti Allah. Ketika orang ngalaksanakeun bulan puasa cuma jasmani doang, ruhani mah tetap tidak ada selain daripada Allah. Yang ada bertengger selalu di dalam hati makhluk-makhluk. Nah, itulah muncul dalam tubuh manusia supaya bisa kembali kepada Allah. Lamun kewujudannya itu di hati dihilangkan, hanya kewujudannya Gusti Allah, baru itu salat sunat taraweh secara syariat dilakukan. Dohirna rek di bumi mah gak terlampung. Ayeuna urang rek
di sisi Allah, berarti hati pun selalu ikut patahazzadu sama sarua jeung melakukan tahajud. Itu insyaallah. Kedua, tarawih yang kedua, malam kedua, kalau di sisi syariat silahkan seperti biasa dan umumnya. Ayeuna kalau di sisi Allah secara tarawih bagaimana? Nah, kita melaksanakan kidam, wujud kidam. Nah, kidam bako ini adalah sifat yang 20 yang langgeng, yang lebih duluan siapa? Karena manusia mah ayeuna urang lamun ngarang-ngaranna jalmi contoh narek di lembur urang teh penghuni kampung rawa belut urang teh leuwih ti heula padahal di dalam hati yang lebih kodim, yang lebih tipayun siapa adalah sang hidup, adalah Gusti Allah. Sebelum ayeuna urang diayakeun berarti masih keneh aya adalah Gusti. Mata dicontohkeun bu disebutna hari Sabtu, hari Ahad, hari Senin. Hari Sabtu artina di sisi Allah hari kekosongan. Sebelum kedatangan Allah itu tunggal, Ahad berarti ada nilai kosong itu, tapi isi. Nama tak contoh hari Sabtu tebu hakikat hari Sabtu. Hari Sabtu itu adalah hari kosong. Kosong secara syariat belum ada dicontohkan. Matak muncul hari Ahad. Hari Ahad itu adalah hari tunggal. Belum ada yang mengatakan tunggal di sisi Allah, hanya Allah sendiri. Maka muncullah lahirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari Senin, makhluk ngalahirkeun Allah lewat makhlukna. Disitulah ada yang mengatakan Allah itu adalah tunggal. Siapa? Makhluk, tapi makhluk cek tadi yang selalu berperan hanya Gusti Allah. Matak di dalam Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim. Kul ucapkan ku anjeun Muhammad, hu dia namanya Allah, ahadun tunggal. Itu lam yalid wa lam yulad. Nah, matak bu aina lamun sedikit memahami secara taraweh teh lakukan secara syariat ngan dina hate kade puasa nak da ieu mah secara lamun paham ringan tinggal keretek di dalam hati, tidak ada keakuan. Nah, mata keanehana di dalam puasa teh lamun di dalam syariat mah man faroha bihi duhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niron. Sasajal ma anu rek kadatangan nu bungah rek kadatangan bulan puasa mangka haram jasadna asup kana neraka. Gitu kan di dalam hadis. Kalau dalam hadis berarti karena syariat. Yuk kita artikan syariat. Lamun jelema rek bungah kadatangan bulan puasa haram. Nah, kalau jasmani mah satu bungahna nyaeta aya ulama nyebutkeun indal iftar dina waktu buka. Bungah beda kadatangan ti isuk nahan lapar, datang waktu maghrib ngong adan serine bunga. Terus kadatangan Idul Fitri ketika ayeuna urang balan puasa beres datang bunga. Bungahna di mana? Nyaeta baju beuteuh, kopiah beuteuh, gamis beuteuh, matak berani kesana kemari silaturahmi berjabat tangan karena pede. Daging boga, ayeuna kue boga, kadaharan boga, pakaian beuteuh, ibadah ka Allah beres lega.
lepas. Kalau secara sarengan itu kan, tapi dalam hati bagaimana? Oh, pastina di dalam hati ngan bahasa katana urang mah tugas kewajiban yang ngalaksanakeun puasa. Memang manusia mah tugas kewajiban, tapi hari ruhaniahna masih menyekutukan Allah, berarti masih dosa. Taraweh cek tadi ngalaksanakeun taraweh can maham ilmu taraweh di sisi Allah. Di dalam ruhaniana ayeuna terus dina bulan puasa ingdal iftar dina nalika bungana kedatangan bulan puasa, ruhaniah bila mana orang akan bertemu jeung Allah nu sangat senang dan senang. Matak di dalam bulan puasa sok diayakeun Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar kalau secara syariat setahun sekali kah itu? Kalau secara syariat dipahamkan orang jalmi, semua orang am atau orang umum, Lailatul Qadar itu adalah setahun sekali. Bari tanggalna 2 hiji, 2 tilu, 25, 27, 28 bari dikorehan. Geus eta mah geus pada paham, geus sering pada ngejelaskeun tentang Lailatul Qadar bulan syariat mah. Ayeuna di sisi Allah ilmu anu perlu diketahui oleh ruhani. Di dalam hati ayeuna Lailatul Qadar di sisi Allah bagaimana? Kalau secara syariat setahun sekali, kalau secara hakikat di sisi Allah sepanjang masa. Lamun ibu geus paham dina Lailatul Qadar anu diturunkeun dina surat Al-Qadar, yuk kita baca heula ayatna karena litabaruk. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu wa ruh fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya matla'il fajr. Nah, Lailatul Qadar secara syarat ibu sudah memahami. Nah, sekarang Lailatul Qadar secara yang ilmu kudu dipahami, kudu dipahamkeun nya eta ilmu ruh di sisi Allah hakikatna. Nah, yuk kajian Inna anzalna fi lail. Secara syarat tidak penting. Kalau secara hakikatnya lail itu tidak adakan kekuasaanmu di hatimu, malamkan dirimu di hatimu yang ada Al-Qadar yang berkuasa. Lamun ibu tak pernah berhenti dari sekarang sampai ke besok dan seterusnya, di dalam hati tidak adakan diri ini karena adanya diadakan oleh Allah, diadakan oleh syariat namanya, tapi Al-Qadar yang selalu berkuasa adalah Gusti. Itulah Lailatul Qadar. Matak jalmi anu tadi teh menahan cinta selain daripada Allah. Dina bulan puasa matak Al-Qadar muncul, eueuhkeun coba di dalam hati. Tarawehna sudah dilakukan, dieueuhkeun yang ada wujudnya kewujudannya Gusti Allah. Ayeuna misalkan Lailatul Qadar dirina geus dieueuhkeun dimalamkeun. Hanya yang berqadar, hanya Gusti Allah yang berkuasa. Terus tak pernah berhenti apapun dilakukan ku ibu arek dohir maupun batin, arek kerja besar atau kerja kecil,
arek amal hade atau amal goreng, selalu hati yang selalu berkuasa hanya Gusti Allah. Tidak ada keakuannya di dalam hati. Aku yang bisa melakukan sesuatu, selalu sadar manusia, selalu merasa dalam dirinya adalah yang penggerak ini adalah Gusti Allah. Lailatul Qadar ngaranna Ibu. Teu kudu tanggal 20 hiji, teu kudu tanggal 23, teu kudu tanggal 25. Tanggal 20 hiji adalah tanggal ganjil, saha anu ganjil hanya Gusti. Tanggal 23 ganjil, saha anu ganjil hanya Gusti. Tanggal 25 ganjil, saha anu ganjil hanya Gusti. Tanggal 27 28 ganjil, malam ganjil. Malamkan dirimu di hatiku, yang ada adalah yang ahad, yang tunggal. Matak sok diayakeun salat sunat witir. Salat sunat witir tapi hatena teu sadar dan teu sadar nunutan. Padahal itu nyontokeun ganjil itu Allah menyadarkan kepada makhlukna atau hamba-hambanya lewat keganjilan. Jangan ada di dalam hati selain daripada aku cek Allah. Karena Baitullah tempatnya Allah adalah qalbu. Di situ kudu paham. Lamun jami Lailatul Qadar mata khairun min alfi syahr. Ibu lamun ayeuna urang ngalaksanakeun ayeuna we ayeuna keur ngadengikeun ngaji. Kakarak pahami heula kakarak paham keur ngupingkeun ngaji Lailatul Qadar. Terus ayeuna urang eueuhkeun di dalam hati ngan can aya pengamalan ieu da can keyakinan can kuat can aya pengamalan ayeuna we dalam sedetik al-qadar eueuhkeun diri urang al-qadar hanya Allah berkuasa eta berarti leuwih alus tinimbang 1000 bulan umur 1000 bulan ternyata dalam sedetik dengan keyakinan dan terubah deui maka ibu itu adalah khairun min alfi syahr. Berarti teu bulan puasa wungkul dong? Tidak. Kalau di sisi Allah teu kudu nunggu bulan puasa wungkul, berarti ayeuna ibu datang ke Masjid Birrul Walidain mendatangkan Lailatul Qadar. Kalau Lailatul Qadar berarti ke bulan puasa, tapi ayeuna ibu dina bulan ieu di dalam hati sudah mendapatkan Lailatul Qadar. Alhamdulillah. Tinggal tingkatkan keyakinan orang dan memahami, silahkan kelola tapakuran di bumi, ngalaksanakan hasil kajian ini bila mana muncul keyakinan dan pasti turunkan kana hati. Bila mana geus hasil ngolah hasil pengajian dipikirkan ku urang ku otak jeung ku akal, ngarti otak jeung akal, muncul cahaya, geus cahaya turunkan kana hati, berai teh hati teh jadi cahaya. Nyatana yang berkuasa itu selama ieu nu urang di aku ternyata al-qadar teh adalah Gusti Allah. Matak loba jalmi sok ngalaksanakeun nami Abdul Qadir. Abdu hiji hamba, al-Qadir yang berkuasa. Sok rajin setiap ibu ngupingkeun Abdul Qadir jenengan Abdul Qadir qaddasallahu sirahum nurani. Nah, matak ibu lamun ngauping ngadengi ayeuna nyebatkeun Abdul Qadir, nyebatkeun qaddasallahu
sirohum nuroni. Koda sak muka ngabersikeun sirohum kana rahasia ini nuroni cahaya hati. Nah, itu jadi mata Abdul Qadir. Urang ge sabada di si Allah teh Abdul Qadir. Di Abdul Qadir Abdul hiji hamda Al Qadir yang berkuasa sahanya Gusti Allah. Lamun ibu selalu sadar karena Abdul Qadir yang selalu berkuasa, gak bakalan urang jadi ibu rumah tangga, jadi bapak rumah tangga, jadi penguasa kampung, rek jadi RT, rek jadi RW, rek jadi lurah atau rek jadi camat, di dalam hati tak merasa aku sebagai penguasa ibu rumah tangga, ibu sebagai penguasa dalam lingkungan, atanapi bapak teu merasa jadi kepala rumah tangga di dalam hati, padahal hanya diperankan ku Gusti Allah. Lamun ibu masih kena merasa yang selalu berkuasa di dalam hati ibu rumah tangga, ibu ketika kesinggung bakal marah, emosi, berarti masih merasa dalam hati selalu berkuasa. Itulah dina contoh dohirna kurang selama jadi berkuasa. Maka abdi oge dina waktu keur ngaji ieu teu merasa berkuasa, yang memberikan arahan adalah abdi makhluk biasa seperti ibu, ternyata yang berkuasa hanya Gusti Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa aslili